إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي النبي صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. Tou louanz, tou grander, tou eloz pou Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki finn ordonn nou pou obeir li, selwi ki finn ordonn nou pou res lwin depi so dezobeisans. E sert, pena okenn dout, Allah subhanahu wa ta'ala, li finn donn nou labonn nouvel pou bann ki pe obeir li, e de lot kote, avertisman sever pou bann ki pe dezobeir li. Answit, lape, benediksion lor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, selwi ki pena okenn dout ti enn meyer model pou limanite an antie, dan so lobeisans vizavi le Kreater Siprem. Alor, sir e sertenn, frer e ser an Islam, si nou atrap so bann prinsip ki li finn ansegn nou, se ena sikse pou noumem lor dunya e dan axirat. Ki lape lor li, so fami e tou bann ki swiv zot ziska lezour Kiyamat. Nou khoutba zordi, frer e ser an Islam, se komet pese ouvertman, so danze. Sert, pena okenn dout ladan, Allah subhanahu wa ta'ala dan Koran, li finn fer nou kone konsernan pese an limem, ki pese e dezobeisans, se ki rezilta li bien, bien dir, ki li swa lor dunya oubien mem dan axirat. Allah pe montre nou dan Koran pese kot finn amenn enn sertenn bann pep, dan lesans ki pinision ki bannla finn gagne avek Allah subhanahu wa ta'ala apre avwar ki zot finn dezobeir li, e ladan ena ki finn proklam sa dezobeisans la ouvertman, e sa ki pli grav ankor. Allah subhanahu wa ta'ala li dir dan Koran, فكلا أخذنا بذنبه فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. Dan Soura Ankabut, verse 40, Allah subhanahu wa ta'ala li pe dir, e sakenn parmi zot, vedir bann ki finn komet pese dan lepase, pe fer nou konn sa realite la dan Koran, pou nou, ummat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, nou pran kont, pou nou, nou et averti, pou ki nou pa fer parey kouma bann lezot, sirtou an seki sazi ouvertman proklam seki nou apel dezobeisans Allah subhanahu wa ta'ala ouvertman. Allah li dir, li finn atrap zot par zot bann pese ki zot finn fer. Ena parmi zot, Allah subhanahu wa ta'ala finn anvway atraver enn divan bann ros lor zot, seki nou apel pep Lut alayhi salam. Ena parmi bannla, Allah subhanahu wa ta'ala finn fini zot atraver enn kri, Thamoud e Madian. Ena parmi ki later finn anval zot, Qaroun, e ena bann ki Allah subhanahu wa ta'ala finn nway zot, Faraon e lepep de Nouh. E kone ki Allah zame li fer linzistis anver ki ki se swa, me se noumem ki fer linzistis anver noumem atraver nou komet dezobeisans, atraver nou fer bann aksion ki Allah subhanahu wa ta'ala li pa kontan. Donk, pena okenn dout, dan sa verse la, Allah subhanahu wa ta'ala li pe montre nou gravite komet pese e ki so konsekans li bien, bien grav, e pena okenn dout, imazine aster la pou selwi ki pe komet pese ouvertman, pou selwi ki li, li pe koze ouvertman, pou pese ki li finn fer, ki Allah subhanahu wa ta'ala, ki ti petet ankor pe kasiet sa pese la, me li lapersonn li vinn ouvertman, li vinn proklame, li vinn dir ki li finn fer tel ou tel pese avek ki li swa, avek bann dimoun ki pros avek li, oubien atraver bann piblikasion lor zournal, oubien mem atraver seki nou apel petet bann televizion, kot la li donn, kouma nou dir, bann reportaz lor bann pese ki pe et komi e indirekteman invit lezot pou komet sa bann pese la. Tousala, frer e ser an Islam, komet pese, pena okenn dout li grav. Mem ki nou pe fer li dan kasiet, pena okenn dout Allah subhanahu wa ta'ala, si li oule, li pardonn nou. Li pou pardonn nou si nou demann li pardon. Me pli grav ki sa, se sa personn ki li, kan li pe komet pese, e li vinn ouvertman, li vinn fer kone ki li pe komet. E Allah subhanahu wa ta'ala li dir konsernan sa, "لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم وكان الله سميعا عليما." Allah pe dir, Allah li pa kontan kan nou koz piblikman de enn aksion ki nou finn fer, vedir de enn pese, exsepte an se ki il s'agit kan nou finn sibir linzistis. Kone ki Allah li tande e Allah li konn tou kitsoz. Wi, frer e ser an Islam. E Imam Al-Qurtubi rahimahullah li dir, selman selwi ki finn sibir enn linzistis ki ena ledrwa pou li vinn koze konsernan linzistis ki li pe sibir. Me ot ke sa, nou pena okenn drwa, sirtou an se ki il s'agit pese. E Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, dan hadith ki trouv dan Bukhari ek Muslim, raporte Salim ibn Abdillah, li dir ki li finn tann Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, frer e ser an Islam, nou tou ki la, san exsepsion, gran e peti, misie e madam, ekout sa hadith la bien, parski pena okenn dout, enn de bann realite, Allah subhanahu wa ta'ala li finn kre nou, "وخلق الإنسان ضعيفا." Allah finn kre nou feb. E de lot kote, pena okenn realite ki Allah subhanahu wa ta'ala finn kre nou dan enn leta ki nou pou komet pese. Nou pa bann anbiya, bann profet d'Allah, ki zot, zot ti masoum. Nou, nou bann insan, nou pou komet pese. E de la, pena okenn dout, Allah subhanahu wa ta'ala, li finn ouver enn laport ki apel laport de tawba pou selwi ki vinn repantir pou so bann pese ki li finn komet. Donk, se enn realite ki li la. Me problem la kot vini? Kot Allah subhanahu wa ta'ala, ena parmi nou, kan li finn komet sa pese la, petet li ti komet li dan enn moman kot pa ti ena personn, li finn panse ki personn pa pe trouv li. Personn, kouma dir, dan enn fason, pa kone ki li pe fer tel ou tel pese. Alor, Allah finn kasiet li. Me li, lapersonn an limem, li vinn anlev sa kouvertir ki Allah finn zet lor li, finn protez li la, atraver so aksion ki li, li fer. Ekout li, frer e ser an Islam, ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam li dir, "كل أمتي معافى إلا المجاهرين. وإن من المجاهرة أن يعمل الرجل بالليل عملا ثم يصبح وقد ستره الله تعالى عليه فيقول: يا فلان، عملت البارحة كذا وكذا، وقد بات يستره ربه ويصبح يكشف سر الله عنه." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam li dir, tou mo ummat zot muafa. Muafa ki ve dir, ve dir ki se dan sa ummat la, kan enn personn li finn komet enn pese, li pe swete ki Allah subhanahu wa ta'ala pardonn li e protez li kont dife lanfer. Ve dir nou tou ki la, san exsepsion, si nou ti ena enn vre iman dan nou, enn vre krwayans, enn vre yaqin, ki Allah subhanahu wa ta'ala, kan nou finn dezobeir li, e nou rekonet nou pese, Nou lev lame avek li, nou atann ki, insha Allah, li pardonn nou e li protez nou kont dife lanfer. Sa seki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam li pe dir. Tou mo oummat, zot dan sa kategori la. Zot swete ki Allah pardonn zot apre ki zot finn fer enn pese, illa, exsepte. Dan sa oummat la, ena enn kategori dimoun ki zot, zot pa bann muafa. Zot pa swete ki Allah pardonn zot. Zot pa swete ki Allah protez zot kont dife lanfer. Illa al-mujahirin. Bann mujahirin, se bann ki zot fer enn pese, answit zot vinn devwal zot pese ki zot finn fer ouvertman. Ki azordi, malerezman, ena boukou, boukou dan oummat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Illa al-mujahirin. E Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, al-mujahara, se enn dimoun ki fer enn aksion, vedir enn pese, aswar, answit li reveye lematin. E sert Allah finn kasiet sa pese la. Answit sa dimoun la, li dir, "O entel, yer swar mo finn fer tel e tel pese." E Allah finn kasiet li aswar, me li lematin, li finn anlev sa kouvertir ki Allah finn plase, finn kouver li avek sa la. Komie koumsa ena azordi dan oummat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam? Ki nou komet pese, me koumsi se enn explwa dan nou. Koumsi se enn bel travay ki nou finn fer. Nou al rakonte ki nou finn fer, nou al rakonte e nou al rakont plis an detay ki li finn fer dan tel ou tel sirkonstans, kouma li finn dezobeir Allah subhanahu wa ta'ala. E sa pena okenn dout, frer e ser an Islam, se gravite fer pese ouvertman e koz konsernan ki nou finn fer ouvertman. Bann mujahirin, se bann ki ouvertman zot fer kone ki pese ki zot finn komet. E normalman, bann savan finn klasifie zot dan de kategori. Se premie, kan enn personn li fer enn pese ouvertman e li fer li devan bann dimoun. Li pa pran kont ki alantour de li, ena bann lezot ki pe temwagn ki li pe fer, vedir so pese ki li pe fer. E de la, sa bann ki pe temwagn sa pese la, pou zot ki arive san okenn dout, pou zot, se dan enn fason, zot trouv sa enn kiksoz leze. E pena okenn dout, selwi ki pe fer sa aksion la, san okenn dout, li pa enn personn ki swet Allah so pardon, e ni ki Allah protez li kont dife lanfer, parski li finn amenn limem ver maler e lezot osi. Maler lor limem kan li finn fer linzistis anver limem. Wi, frer e ser an Islam, kan enn dimoun li dezobeir Allah subhanahu wa ta'ala, se enn linzistis ki li fer anver limem. Enn linzistis parski li finn dezobeir Allah e li finn dezobeir Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. E tou dimoun ki dezobeir Allah e dezobeir Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, se li finn fer enn linzistis anver limem. Allah li dir dan Koran, "وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون." Sertennman, bann la pa finn fer nou linzistis, vedir, kan enn dimoun li komet pese, vedir se li finn fer linzistis anver limem. Nou, nou pa finn fer linzistis anver li, vedir Allah subhanahu wa ta'ala pa finn fer okenn linzistis anver li. Koumsa mem, sa dimoun la, vedir kan li finn komet enn pese, vedir li fer linzistis anver limem, e de lot kote, sa dimoun la, se li finn amenn enn lot maler anver bann lezot. Kouma, kan mo pe fer sa pese la ouvertman e bann lezot pe temwagn li, se koumsi mo pe fer sa pese la, li paret enn kiksoz normal. Enn kiksoz ki, be, si mo pe fer li, ki problem ena si mo pe fer sa pese la? Kan bann lezot pe temwagn sa, vedir zot si, zot trouv sa kiksoz la ala normal, pena okenn kiksoz de grav ladan, e de la mo vinn enn personn ki mo invit ver dife lanfer. Mo vinn enn lider, mo vinn enn imam, kouma mansione dan ayat Koran. Get Allah subhanahu wa ta'ala ki li dir konsernan Faraon. Li dir, "وجعلناهم أئمة." E nou finn fer zot vinn bann aimma. Bann aimma, le mo aimma, li pliriel, pliriel de imam. E nou tou kone enn imam, se enn lider, enn responsab, enn personn ki bann lezot swiv li. E get ki Allah subhanahu wa ta'ala li dir konsernan Faraon, "وجعلناهم أئمة," e nou finn fer zot bann lider ki fer, يدعون إلى النار, zot invit ver dife lanfer, parski bannla, zot ti pe invit bann dimoun atraver zot bann aksion pou dezobeir Allah subhanahu wa ta'ala. E sa bann dimoun la, get ki Allah li dir, ويوم القيامة لا ينصرون. E zour Kiyamat, zot pa pou gagn okenn soutien. Vedir pa pou ena personn ki pou kapav vinn sav zot. E koumsa mem Leprofet sallallahu alayhi wa sallam li dir, ekout li bien, frer e ser an Islam, selwi ki nou pran li kom nou Habib, selwi ki li pa koz manti, selwi ki li koz selman larevelasion, li dir, من سن في الإسلام سنة سيئة. Li dir koumsa osi, فعليه وزرها ووزر من عمل بها إلى يوم القيامة. Selwi ki amenn enn move pratik dan Lislam, li kapav dan form enn bid'a, li kapav dan form enn pese. Get ki sa dimoun la, kom konsekans de so laksion ki li pa finn pran an konsiderasion, alor li gagn pese, e pese pou bann ki pratik sa laksion la, pou bann ki kontign fer sa laksion la, parski li, li finn amenn sa laksion la, li finn koumans sa laksion la, bann lezot swiv li, ziska zour Kiyamat li kontign gagn pese. Ziska zour Kiyamat li kontign gagn pese. Frer e ser an Islam, li bien, bien grav. Kan nou pe fer pese, nou redir li ankor enn kout, wi, nou insan, nou pou komet pese, me frer e ser an Islam, pa vinn devwal ou pese devan lezot, pa vinn piblikman fer kone ki ou pe fer dan kasiet. Allah ankor pe kasiet nou, frer e ser an Islam. Alor, kontign gard sa kouvertir la. Kontign demann li, kontign ena leswe dan noumem pou li pardonn nou e li protez nou kont dife lanfer. Kouma nou finn dir, bann mujahirin, bann ki fer pese ouvertman, nou ena de kategori, se bann ki fer pese la devan bann dimoun ouvertman, e sa lot kategori, se bann ki koz konsernan zot pese avek bravour. Mo dir avek pena okenn frayer dan zot, okenn linpridans dan zot, zot koze vizavi sa bann pese la, e de la, vizavi Allah subhanahu wa ta'ala so grander, vedir zot pena okenn frayer vizavi Allah. Sannla li pli grav ankor. Sannla li pli grav, e konbien bann mizilman e mizilmann, malerezman, ki'nn tom dan enn kategori parey, ki boukou de fwa, atraver nou bann aksion ki nou pa pran kont, ki ouvertman nou pe dezobeir Allah e nou pe invit lezot ver dezobeisans Allah, e koumsi nou pe deklar ki Allah pena okenn pwisans vizavi mwa. La, li bien, bien grav, frer e ser an Islam. Li bien, bien grav. E kom lexanp, ena boukou bann lexanp ki nou pou mansione pou nou reflesi. Nou tou kone dan bann dernie linterval ki nou finn traverse, kot la finn ena enn garson ki finn vinn ouvertman, li vinn proklam so lomosexualite, koumsi se enn gran travay ki li finn fer, kan li finn marye avek enn lot zom. Li vinn dan enn fason pou montre ki li pa dakor avek seki Allah subhanahu wa ta'ala finn dekrete dan Koran e finn ansegne par Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, san okenn lafreyer d'Allah dan limem, li finn vinn proklam enn pese parey. De pena okenn dout, kan bann lezot pe get sa, ki zot pou dir? Si li ti enn non-mizilman, nou dir li ti enn non-mizilman. Me, antan ki enn personn ki finn ne dan lakaz mousalman, mama, papa mizilman, e petet, pena okenn dout ladan, li finn tann le kalima. Me sa personn la vinn ouvertman, vinn dir ki li finn marye, li prefer marye avek enn zom. Li vinn an kontradiksion avek lansegnman de Lislam. Koumsa mem, frer e ser an Islam, konbien bann mizilman, om e dam, azordi, malerezman, lakonsomasion de lasigaret, pli pir ki sa ladrog, me nou get sigaret mem azordi, konbien bann ki pa ankor krwar, pa ankor dakor avek sa e kiksoz la ki li haram. E de la, pe konsom lasigaret ouvertman azordi. Pa selman pe konsom li ouvertman. Ena, kan li konsom enn bout, li partaz avek so kamarad. Pran, donn li. To ena zalimet, to ena brike, donn li. Nou pe ed dan dezobeisans Allah subhanahu wa ta'ala ouvertman. Koumsa mem, frer e ser an Islam, konbien bann zenn garson azordi, bann zenn ki la, ekout li bien, ki boukou parmi zot, malerezman, zot ena bann lavantir avek, kan nou koz lavantir, bann lavantir haram, avek bann tifi, ki swa garson oubien fi. Apre sa, ki pou fer? Li vinn rakont avek so bann kamarad so bann lavantir ki li finn traverse. Koumsi enn bel, vwala, enn bel pake li finn kase la li. Bel travay li finn fer. Komie bann garson koumsa azordi e komie bann tifi, e sirtou kan il s'agit lor, kan zot pe chat, zot pa pe pran kont ki ouvertman zot pe devwal zot bann pese ki zot finn fer. Koumsamem, komie bann ki azordi, malerezman, se zot pe donn koudme dan selebrasion bann fet koufar, ki zot kone ki sa bann fet la pa finn fer pou zot, parski nou, mizilman e mizilmann, nou ena selman de fet, me selman zot donn koudme ladan. Komie bann la, tou dernieman, dan Halloween, finn partisipe pou fer selebrasion de Halloween, fet de lamor. La, seki nou Christmas pou vini, pou ena osi, ainsi de suite, tou bann lezot fet koufar, nou trouv nou bann mousalman, nou rant ladan mem, ouvertman. Nou donn koudme bann la pou selebre zot bann fet ki pa pou nou. Frer e ser an Islam, ena ankor boukou bann lexanp. Sa lot dimoun ki li, sa lot garson ki li, li finn lager pou legaliz lasodomi dan Lil Moris. Get kot li pe ale, sa dimoun la, malerezman, li pa'nn konpran sa realite ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn fer kone an seki il s'agit. Kan mo finn amenn enn move aksion e lezot swiv mwa, azordi, sa dimoun la, seki tou bann ki pou komet sa move aksion de lasodomi la, li pou kontign gagn pese limem apre so lamor. Koumsamem, frer e ser an Islam, komie nou bann zenn, sirtou garson, ki zordi zot pe koup zot seve kouma kafir, e zot fier kan zot pe koup zot seve kouma kafir, e kouma dan enn fason, kan zot bann kamarad poz zot kestion, be, kot to'nn tay to seve, kot intel, be indirekteman, mo al tay laba. Koumsamem, frer e ser an Islam, komie bann misie azordi pe fer kouma madam, e komie bann madam ki pe fer kouma misie, ki li swa dan fason koze, ki li swa dan fason labiyman, ouvertman. Komie bann ki azordi avek lamizik ki haram, ki pe fer tapaz, pe deranz boukou bann lezot, pa pe pran kont, ki li swa dan nou loto, ki li swa dan nou lakaz, ki li swa dan nou maryaz. Nou pa pe pran kont, me ouvertman, nou pe dezobeir Allah subhanahu wa ta'ala. Ghibat, namima, inkrwayab. Koumsamem, komie bann ki, atraver zot get zot bann fim, fini get tel fim, to'nn get fim la, to'nn fer pese, pena okenn dout ladan. Me gard li pou twa. Oh non, to bizin al dir, eh, oh, to kone fim la top sa, kav gete sa. To ena sa kouraz la dan twa pou al invit lezot pou vinn get fim la. Ek bann seri ankor. E pli pir, seki pe arive azordi, frer e ser an Islam, se an seki il s'agit TikTok, Facebook, ainsi de suite. Komie bann mizilman e mizilmann pe vinn propaz zot bann pese ouvertman. Ouvertman. Frer e ser an Islam, komet pese, se li grav, me ouvertman vinn proklam sa bann pese la, li pli grav ankor. Fer atansion, tansion Allah subhanahu wa ta'ala atrap nou. Atrap nou lor dunya, pena okenn dout nou perdan, e dan axirat osi nou pou pli perdan, parski se dife lanfer ki pe atann nou. Nou demann avek Allah subhanahu wa ta'ala ki li fer nou vinn parmi bann muafa, bann ki swete ki apre avwar ki zot finn komet enn pese, zot swete ki Allah pardonn zot e protez zot kont dife lanfer, e ki Allah protez nou kont bann mujahirin, bann ki komet pese ouvertman e proklam sa bann pese la ouvertman, ki Allah protez nou kont sa kategori la. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. Imam An-Nawawi rahimahullah, li dir, "إن من جاهر بفسقه أو بدعته جاز ذكره بما جاهر به دون ما لم يجاهر به." Dan Fathul Bari, Imam An-Nawawi rahimahullah li dir, sertennman, li permisib pou selwi ki finn komet so pese ouvertman oubien so inovasion ouvertman, alor mansionn li parey kouma li, li finn fer li ouvertman, alor fer li ouvertman. E koumsamem Ibn Taymiyyah rahimahullah li dir, sertennman, إن المظهر للمنكر يجب الإنكار عليه علانية. Kan nou trouv enn pese ouvertman, nou bizin ouvertman, kouma nou dir, lager kont sa pese la, fer kone kont sa pese la, ولا تبقى له غيبة, e sa se pa enn ghibat. ويجب أن يعاقب علانية بما يردعه عن ذلك. E bizin pini lapersonn ki finn komet li ouvertman, e pou, kouma dir, li pa retom ladan. Normal, kan nou pe dir ouvertman isi, sirtou kan il s'agit, kouma dir, donn pinision, se fode nou dan enn leta islamik. وينبغي لأهل الخير أن يهجروه ميتا. E bann bon dimoun, zot bizin kit sa dimoun la, zot pa koste avek sa dimoun la, mem dan moman ki li finn mor, إذا كان فيه ردع لأمثاله. Si zame, atraver kit sa dimoun ki finn komet pese ouvertman la, kan nou pe kit li, vedir nou pe elwagn nou de li, ena enn leson pou bann lezot, alor li rekomande pou nou kit li. Se sa ki Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah li dir, فيتركون تشييع جنازه, e koumsamem nou kit li, nou pa al dan so janazat. Donk, frer e ser an Islam, kom enn rezime, enn rezime ki bien inportan antan ki mizilman e mizilmann sirtou, dan linterval ki nou pe viv, sir e serten nou tou kone ki pe ariv nou bann frer dan Lapalestin. E enn de bann rezon ki petet li pa lwin, ki fer Allah subhanahu wa ta'ala ziska ler pankor fer nou trouv seki nou pe roule, seki nou pe swete, laviktwar, se parski ankor ena dezobeisans dan noumem. Nou ankor pe dezobeir Allah subhanahu wa ta'ala, sirtou ouvertman. Frer e ser an Islam, nou pran enn ti lexanp, konbien parmi nou ki malerezman nou tann azan. Nou tann azan, nou pa bann personn ki sourd. Me ouvertman, nou tann azan, nou tourn ledo avek masjid, nou pa vinn ver masjid pou nou vinn fer salat. Me si nou ankor dan enn leta parey, kouma nou oule ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou laviktwar? إن تنصروا الله ينصركم. Si zot fer seki Allah, vedir zot viv dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala e lobeisans so Profet sallallahu alayhi wa sallam, ينصركم, Allah pou fer zot fer viktwar. Se sa ki nou bizin ena, frer dan Lislam, ser an Islam, se ki nou retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala, ki petet akoz mwa, azordi, akoz mo pe komet tel dezobeisans, mo bann frer e ser pe soufer, ki li swa dan Lapalestin oubien dan bann lezot plas ankor. Alor, pran li lor momem personel avan tou, avan ki mo pran li lor bann lezot. Get momem avan, avan ki mo get bann lezot. Perfeksionn mo lavi mwa, viv dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala e so Profet sallallahu alayhi wa sallam. Inshallah, si nou tou nou amenn sa kalite lavi la, be pena okenn dout, Allah subhanahu wa ta'ala pou desann so viktwar to ou tar, pena okenn dout ladan. Demann avek Allah subhanahu wa ta'ala ki li donn nou tawfik pou nou viv dan so lobeisans e lobeisans so Profet sallallahu alayhi wa sallam. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li fer nou tini ferm lor so lobeisans, so lobeisans so Profet sallallahu alayhi wa sallam, sirtou dan sa bann linterval ki ena boukou fitna alantour de nou. E nou demann avek Allah subhanahu wa ta'ala ki pa akoz nou bann pese ki nou pe fer, ki nou bann lezot zot soufer, ki Allah subhanahu wa ta'ala donn laviktwar a nou bann frer e ser, sirtou dan Lapalestin, dan Gaza e dan bann lezot plas ankor, ki Allah fer zot tini ferm dan zot difikilte, ki Allah subhanahu wa ta'ala fasilit zot dan sa lavi de difikilte ki zot pe fer fas la. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضوان الله عليهم وعن سائر الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر إخواننا المجاهدين المرابطين في كل مكان. اللهم انصرهم في فلسطين، وخاصة وفي غزة. اللهم انصرهم وسدد رميهم وثبت أقدامهم. اللهم وتقبل شهداءهم واشف مرضاهم وداو جرحاهم. اللهم عليك باليهود الكفرة يا الله. اللهم عليك باليهود الغاصبين الكافرين يا الله. اللهم حرر المسجد الأقصى من دنس اليهود الغاصبين. اللهم حرر المسجد الأقصى من دنس اليهود الغاصبين. اللهم حرر المسجد الأقصى وارزقنا صلاة فيه غير عاجل ولا آجل يا أكرم الأكرمين. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.